okej. Ovo su Zago. Ovo je Čakovec. Da. A vidiš, piše na zastavi, kipe zastave. Evo, posjećam. Ovo je napunjeno. Sad je on bio. Ovo su baš neki mači. To je dugo. Što ćeš izdržati? Da se vidi, ja. Ovo su neki ninja, najmače. Ili na svima poseću glave. Skoro svi cijeli. Tamo stavo. Ko je ovi puški? Guarda! Il Deo! Easy! Vitezi. Ovo. Mislim na meni.
Gdje je ono? Gdje je Amerika? Ovo su Portugalci. Ima veća od Ivana. Gdje do oni imaju za sebi ove dizone.
Daj, biće.